Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga kalian sehat semua ya. Ya, ini langsung saja to the point ya. Ini adalah eksperimen yang kelima, yaitu eksperimen sound, eksperimen suara knalpot. Ini adalah motor bebek Supra X225. Seperti apa efeknya apabila setelah digas kita kesini di depannya gitu loh. Suaranya unik, lucu atau berisik. Kita coba aja langsung ya. Ya, coba silakan coba. Kita ganti yang ini. Oke, terima kasih. Oke, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.